Ачасем выляҫҫӗ, аслисем канаҫҫӗ. Хулара илемлӗ кӗтессем нумайлансах пыраҫҫӗ. Халӗ акӑ Шупашкарти Гузовски паркӗнче вылямалли лапам уҫӑлчӗ. Шупашкарти Гузовски паркӗ халӑх яланах йышлӑ пуҫтарӑннӑ вырӑн. Йӗри-тавра йывӑҫсем ӳснӗрен вӑрманти пекех туйӑнать кунта. Ир пуҫласа каҫченех кӳме тӗкнӗ амӑшӗсене, мӑнукӗсемпе уҫӑлма тухнӑ кукамӑшӗсене курма пулать. Халӗ пӗчӗккисем чун каниччен выляма, тӗрлӗ тренажерсем ҫинче хул-ҫурӑма ҫирӗплетме пултараҫҫӗ, аслисем вара ку вӑхӑтра лӑпкӑн канма пултараҫҫӗ. Ача-пӑча вылямалли лаптӑка юрату, ҫемье, шанчӑклӑх кунӗ тӗлне уҫма май килнишӗн питӗ савӑнтӑмӑр теҫҫӗ Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем. Иртнӗ ҫуркунне тӗл пултӑмӑр та ҫынсем питӗ ыйтаҫҫӗ ҫавӑн пек ҫак вот лаптӑка, ҫак площадкӑна ҫавӑн пек тумалла тренажерсем ачасем валли кирлӗ, пысӑккисем валли те кирлӗ ҫавӑн пек тесе лармалли сакӑсем те кирлӗ тесе калаҫрӑмӑр, ыйтса пӗлтертӗм мӗн кирлине. И вот эпир Андрей Александровпа шутларӑмӑр, турӑмӑр. Бюджетный укҫаран тунӑ детский площадкӑсем пуҫне тата вот пирӗн ӗнтӗ депутатсем хӑйсен укҫисене хурса ҫакӑнпа площадкӑсем уҫаҫҫӗ. Рощу Гузовского паян ӗнтӗ вот ҫакӑнпа илемлӗ площадка уҫӑлчӗ. Кунта питӗ нумай ача-пӑча. Ҫак Северо-Западный микрорайонра пурӑнакансем валли ку питӗ пысӑк подарок ӗнтӗ. Пӗтӗмпе Шупашкарта кӑҫал ҫеҫ ача-пӑча валли 70 вылямалли лаптӑк уҫӑлнӑ. Вӗсенче кашнинчех вӑйӑ тата спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн пек шӑпӑрлансем пӗчӗкренех спорта юратма, компьютер умӗнче мар, ашшӗ-амӑшӗпе, юлташӗсемпе уҫӑ сывлӑшра пулма, сывлӑха тата кӑмӑл-сипете ҫирӗплетме вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.